Jadi daun sungkai ini merupakan daun yang digunakan sebagai obat batuk, pilek, demam. Daun sungkai ini sangat banyak sekali di lingkungan kita ataupun di daerah kita. Tapi jangan salah ya, daunnya seperti ini. Jangan salah. Ini kita ambil daunnya sekitar 7 biji ataupun 7 helai. Kita rebus dengan air panas 2 gelas. Sudah kita campur dengan garam setengah sendok ataupun kemudian itu airnya kita minum. Kalau bisa sehari 3 kali pas mau tidur selama ini.